Yate ekdum important message ekta ase de, information. Etu moi laga naam loi kena ki ki bi ahibo pare. Moi etu screenshot blur kura tu ami la contact list te thaka naam khan aro number khan ase. Etu para blur kuri dia ase. Etu number tu WhatsApp te +92 para start kurina ahibo de. +92, +92 para start kurina aha tu etu Pakistan laga ase de. Pakistan la code ase +92 tu na. Etu hushar kuribi. Moi la naam loi kena bi ahibo pare, photo khan bi pathabo pare. Photo khan download kurise koile tu tate jodi malware thakise koile tu phone khan bi hack hobole bi chance ase. Etu ekdum hushar kuribi. Etu ki ki ami khan ke threaten kuribo, bhoi khilabo, tate bhoi kuribole kam nai. Takhan eku kuribo naparibo. Kile koile takhan etu ami ke bi WhatsApp te pathai ase, moi la etu moi phone kura iman iman time te hoile timing khan tu misa etu. Timing khan tu ekta bi nimile. Kile koile moi call history bi check kurise, timing khan nimile. Etu sob takhan misa, khali naam, phone number, phone number bi kunba tu galti likhi kena pathai kena ase. Etu nimite apuni khan logote bi moi la naam loi kena bi ahibo pare, tate bhoi kuribole kam nai. +92 para start kurina aha number khan tu apuni khan sida block kuri dibo pare. Aru moi bhal para detail video ekta banai kena kali porsong majote upload kuribole koshish kuribo. Moi eta bishi busy ase, time nai. Etu para moi logote kiman contact ase, apuni khan sob WhatsApp cholai ase. Etu para moi short para yate status banai kena hali di ase, apuni khan ke ekta information dia hisab te na. Moi kali porsong torsong majote, 2 din 3 din majote video detail para banai kena hali dibo. Apuni khan WhatsApp khan te bi kina two step verification kuribo, aro spam fraud number khan kina block kuribo, etu khan sob ani dibo.